अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bu ayet-i kerimenin tercümesi, herkesin bir amacı vardır. Elinden geldiği kadar bunu yerine getirmeye çalışır. Siz de iyilikte birbirinizi geçmeye çalışınız. Nerede olursanız olunuz, Allah-u Teala hiç şüphesiz sizi bir araya getirecektir ve Allah-u Teala her şey üzerinde güce sahiptir. Bu kısa bir tercümesidir. Bu ayet-i kerimede Allah-u Teala öyle talimatlar vermiştir ki diyor huzur, bu talimatlar cemaatin ilerlemesi için, her cemaat üyesi için gereklidir. Her ilerlemede bir amaç Allah-u Teala'nın rızasını kazanmaktır. Müslüman olduklarını iddia edenler, gerçek Müslüman olanlar, bunun sonucu cemaatin ilerlemesi için, topluca ilerlemesi için de gereklidir. Bunun için talimat vardır. Gerçek Müslüman ve gerçekten Müslüman cemaatlerin amaçları birbirlerine iyilikte geçmek olmalıdır. Salih amelde geçmek olmalıdır. Allah-u Teala milyonlarca, milyonlarca insan bu dünyada yaşamaktadır ve herkesin birbirinden farklı olan amaçları vardır ve bunları elde etmek için çalışırlar. Bir kişi bir amacın arkasında koşmaktadır ve diğer bir kişi başka bir amacın arkasındadır bunu elde etmek için. Hatta öyle ki bu kötü amel işleyenlerin dahi ellerinde bir hedef vardır. Onu elde etmek isterler. Bu gayretler kötü sonuç verse dahi bu amacın peşindedirler. Örneğin bir hırsız günün birçoğunu gece nasıl dışarıya çıkıp da ne şekilde hırsızlık yapayım diye plan yaparlar.
hırsızların da bu planları yaptıklarını biliriz. Bazı insanlar iyilik adına, din adına adaletsizlik yaparlar ve bunun hedefi olurlar. Amaçları bu olur ve bunu planlarlar. Masum çocukları eğitirler bu amaç için ve bu amaç için para harcarlar ve zamanlarını da harcarlar. Çocukları uzun süre eğitmenin sonucunda tamamen onları hedefleyerek öldürmek işini onlara verirler. Ve bu terörizm saldırıları sonucunda masum hayatları yok ederler onlar. Ve ne yazık ki bu öyle bir şeydir ki bu insanların çoğunluğu, bu adaletsizlikten sorumlu olanlar kendilerini Müslüman olarak addederler ve din adına bütün bu karışıklıkları ve çöküntüler, barbarca muameleler yapılır ve bu insanlar masum insanların hayatıyla din adına oynarlar. Bu yolla İslamiyet'in güzel talimatlarını ve Müslümanların adını kötülerler. Bu din Müslümanların dini olup Allah-u Teala fastabakul hayrat kelimesini her türlü iyiliği, her türlü salih amelde birbirinizi geçmek olmalıdır amacınız der. Bir iyiliği edinmek amaç değildir. Her türlü iyiliği edinmek ve bunda birbirlerini geçmek sizin amacınız olmalıdır. Bu amaç Allah-u Teala tarafından ortaya konulmuştur. Allah-u Teala buna karar vermiştir. Her türlü salih ameli işlemek ve kesin olarak bu sizin amacınızdır diye bunu bilmek, ancak o zaman size gerçek Müslüman denilebilir. Allah-u Teala ve lekulli vichetun muhavvaliyah, yani her kişinin bir amacı vardır, bir hedefi vardır. Buna daima yönelir ve bunu başarmak için amaç olarak edinir. Onun yönü, onun pozisyonu bu yol demektir ayrıca ve ayrıca bir takım amaçları elde etmek demektir. Bir müminin durumu o yola dönmelidir ki daima Allah-u Teala'nın onlara talimat verdiği yoldur. Sadece ona doğru bakmakla kalmayıp, bu yöne bakmakla kalmayıp farklı farklı yollar vardır ve bu yolu seçmelidir ki o Allah-u Teala'nın talimat verdiği yolu edinmeli ve sadece bu yolda gitmekle kalmayıp bilakis neden bu yolda yürümenin amacı belli bir amacı elde etmek olmalıdır ve Allah-u Teala bizim için bunu ortaya koymuştur. Festabikul hayrat, yani sadece salih amel işlemekle kalmayıp bilakis daima bunun standardını daha da yükseltmeli ve birbirlerinizi bu amaçta geçmeli ve bu yollarda birbirinizi geçmelisiniz. Sadece birbirinizi geçmekle kalmayıp zayıf olanları ve arkada kalanları da kendinizle beraber götürüp cemaatin ilerlemesi bütün olarak öyle bir şeydir ki daima bir müminin aklında olmalıdır. Bu nedenle gerçek bir mümin ancak ilerleme sağlayan ve daima ayrıca gayret sarf ederek diğer insanların da ilerlemesine, aynı yolda ilerlemesine yardım edendir. Ve elinden geldiği kadar bu insanları birbirlerini geçme yarışında da kendileriyle beraber götürerek bu insanlar içinde onların katılmaları için imkan sağlamak ve onlar da
böylece ilerlemelidirler ve böylece cemaatin tekerlekleri hızlı olarak ilerleme yolunda gitmelidir. Ahmediye cemaati Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığı olanın cemaati olması dolayısıyla onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği hayra bağlıdırlar. Asilliğe bağlıdırlar. Bunda Allah-u Teala'ya olan ve insanlara olan görevler vardır. İbadet de bunun bir parçası ve insanoğluna hizmet de bunun bir parçasıdır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. İnsanoğluna hizmet salih amelleri yaymakla olur. Rahmeti yaymakla olur. Söylediğim gibi diyor huzur, örnek vermiştim. Bazı insanlar kötülükler işlerler. Bu amaçla çocuklarını eğitirler. Masum çocukların hayatlarını almak ve saldırmak için, terör faaliyetleri için, silahlarla öldürmek için bunlar başarılamaz. Bu zamanda sadece Ahmediye cemaati Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in rahmetini bütün dünyaya yayacak olandır. Bunları yaymak için daima meşguldür ve bunu yerine getirmeye karar vermiştir. Bu sorumlulukları yerine getirmek için ellerinden geldiği kadar çalışmaktadır Ahmediye cemaati. Bu gayret İslamiyet'in güzel talimatı, mesajı, insanları bundan haberdar etmek, Kur'an-ı Kerim'in basılması ve yayılması, hatta bunu tercüme ederek, farklı farklı dillere tercüme ederek bu talimatların yayılmasını sağlamak, iyi ahlakları öğretmek ve ayrıca saygıyı ve sevgiyi öğretmek, insanoğluna hizmet, hastaneler vasıtasıyla, ilaçlar vasıtasıyla, tedavi vasıtasıyla insanlara iyilikte bulunmak, uzak olan yerlerde eğitim için imkanları olmayan çocuklara, insanlara eğitimin güzelliklerini vermek, ayrıca onların tamamen gerçek iyiliğin, salih amelin anlamını öğretmek, bütün bu insanları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı altında toplamak ve öğretmek, sadece Allah-u Teala'ya boyun eğmek gerektiğini öğretmek ancak Ahmediye cemaatinin misyonudur. Bundan başka bir misyonu yoktur. Biz biat şartlarında bu çağın imamının cemaatine girdik demek bu alelade bir şey değildir. Bunların yerine getirilmesi ve bizim bunları Allah-u Teala bizim için tespit ettiği bu şeyleri kendi amacımız haline getirmemiz gerekir. Yine açıkladığım gibi Allah-u Teala'nın rızasını kazanmak için bizler bu yolları, yani insanları Allah-u Teala'ya götürecek yolları takip etmemiz gerekir. Bu yollarda şeytan oturmaktadır ve onlar belki şeytanla karşı karşıya gelmektedirler. Belki onları salih amel işlemekten alıp koyarlar ve o şeytanlar bu yolun üzerine bir takım engeller koyarlar ilerleme yoluna. Fakat bu kalpten gelen dualar, ihtinas sıratellezine müstakim sıratellezine elemte aleyhim duaları ilaç olup bu şeytanın saldırılarına karşı ilaçtır. Salih ameller, insanlar tarafından yapılan salih ameller vasıtasıyla böylece cemaatin iyi bir elemanı haline geleceklerdir. Bunların başarılması için genç, yaşlı, kadın, erkek, çocuklar olsun, herkes elinden geldiği kadar sıkı çalışması gerekir. Her türlü salih ameli edinerek amaç Allah-u Teala'nın bizler için
ortaya koyduğu amaçları başarmamız gerekir ve bunun için çalışmamız gerekir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de de zikrettiği gibi salih ameller bizlere, müminlere yapmamız gerektiğini söylediği salih amellerden birisi infak-ı sebilillah, Allah-u Teala'nın yolunda harcamaktır. Yani Allah-u Teala'nın yolunda mali fedakarlık yapmaktır. Bu amaçlar için çok gereklidir. Bu zikrettiğim amaçlar için gereklidir. Yani İslamiyet'in propagandası için ve insanoğluna hizmet için gereklidir. Ahmediye cemaatinin tarihi bu noktayı göstermektedir. Hemen hemen 125 yıl önce bu amaç için, bu amaca ulaşmak için cemaatin üyeleri ellerinden geldiği kadar mali fedakarlıklarda bulunmaktadırlar. Bu fedakarlıklar, bu salih amel cemaatin belirgin özelliğidir. Buna bakarak Ahmedi olmayanlar sadece hayret içinde kalırlar. Çünkü bu insanların hiçbir fikirleri, görüşleri yoktur. Bütün bunların arkasında ne çeşit bir arzu vardır? Onların bu tür davranmalarına neden olan nedir? Fakat bir Ahmedi'nin ruhunda Allah-u Teala'nın talimatları gereği o festebukul hayratı kendi amacı olarak seçer. Bugün yeryüzünde sadece ve sadece Ahmediler, sizler kuntum hayrun ümmetin uhricen nas, sizler sadece bu ayet-i kerimenin uygulandığı insanlarsınız ve festebukul hayrat amacını göz önünde tutanlarsınız. Bu statüyü elde edip bu amaca ulaşmak için bu yol üzerinde yolculuk yapanlarsınız. Salih amelleri elde etmek ve devamlı ilerleme sağlamak için burada ve ayrıca İslamiyet'in mesajını dünyanın dört köşesine yaymak için hayatınızı, malınızı, zamanınızı, onurunuzu ortaya koymakta ve devamlı olarak bunları harcamaktasınız. Hiçbir düşman, hiçbir güç Ahmediyet'in ilerlemesinin önünde duramaz. Hiçbir hükümet, hiçbir insan bizim ilerlememizi yavaşlatamaz. Ancak bizler bu festebukul hayrat elimizde olduğu sürece kimse bize durduramaz. Biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığına inandık ve İslamiyet'in canlanmasının bir parçası haline geldik ve inşallah Teala bu devamlı olarak bize hiçbir zaman bizim bağlılığımızı, bizim birbirimizi iyilikte geçme arzumuzu azaltmayacaktır. Birbirimizi geçme arzusu, fedakarlık ruhuna bakarak bizler bile hayret ederiz. Ben bazen diyor huzur, hayret etmekteyim. Bu insanlar nasıldır? Bu fedakarlıkları yerine getirmektedirler ve salih amel işlemektedirler. Öyle kararlılıkla yapmaktadırlar ki onlar devamlı olarak bunları yerine getirmektedir. Bunlar çok bağlı insanlardır. Allah-u Teala öyle bağlı, cemaate bağlı insanlar vermiştir ki vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a onlar devamlı olarak bu fedakarlıkları yapmaktadırlar. Festabıkul hayratın gerçek anlamını anlayanlar, festabıkın anlamı devamlı olarak ilerlemek demektir. İstibakın anlamı devamlı olarak elinden geldiği kadar birbirlerini geçmeye çalışmak için, bu amaç için çalışmak demektir. Bu istibak ve birbirlerini geçmek iyilikte bizler bunu farklı farklı salih amellerde görmekteyiz cemaatin üyelerinde. Bunun bir bölümü mali fedakarlıklardır. Her yıl Allah-u Teala'nın izniyle cemaatler fedakarlık yapmaktadırlar ve yeni cemaate girenler de fakirler, zenginler ve yaşlılar, gençler, orta halliler, zenginler hepsi beraberce çalışmaktadır ve herkese bu anlayış verilmiştir.
mali fedakarlığın anlayışı verilmiştir ve onlar ellerinden geldiği kadar birbirlerini geçmeye çalışmaktadırlar. Eğer zayıflık varsa onlarda bazı insanlar tayin edilerek onların bu önemi anlamaları sağlanmaktadır. Allah Teala'nın lütfuyla cemaatte böyle bir eksiklik yoktur. Cemaatin çoğunluğu söylediğim gibi az gelirleri olan insanlar çok büyük fedakarlıklar yapanlardır ve bu insanlar da onların arasındadır. Bu arzu ile Allah Teala'nın yolunda feda etmek için ortaya çıkarlar. Tabii ki mali durumları iyi olanlar ve etkinliği olan insanlar da fedakarlık yaparlar. Fakat çok az gelirleri olan insanların zengin insanlarla mukayese yapılacak olursa onların fedakarlık standartları ve sayıca bakılacak olursa onlar daha azdır. Bu zamanda Batı ülkelerinde yaşayanlar cemaatin üyelerine büyük nimetler verilmiştir ve geniş sayıda insan geçmişe nazaran daha iyi durumdadırlar. Allah Teala onlara sayısız nimetler vermiştir. Bu insanlar kendi yaptığı fedakarlıklara bakmamalıdırlar. Onlar bilakis kendi yaptıkları fedakarlıktan mutlu olmamalıdırlar. Onlar ayrıca bir yıl içerisinde verdiği fedakarlıklarda gelecek yıl daha ileriye geçmişler midir, geçmemişlerdir. Eğer bir yerde durmuşlarsa üzüntü duymaları gerekir. Genel olarak cemaat üyeleri bu ruhu anlamışlardır. Birbirleriyle geçme fikrini, iyilikte geçme fikrini anlamışlar ve bunda gayret sarf etmişlerdir. Cemaatte farklı tahrikler vardır ve duyurular vardır ve bu amaçla cemaat üyeleri fedakarlık yapmaktadırlar. Değişik duyurular vardır. Bunlar sadece cemaatin yerel ihtiyaçları içindir. Farklı duyurular vardır. Sadece onlar ülkenin o ülkedeki ihtiyacıyla ilgili. Örneğin cami yapma projeleri vardır. Bu ihtiyaçlar, bu masraflar öyle zorunlu çandalarla yerine getirilemez. Devamlı çandaların yanında cemaat üyeleri ayrıca çok büyük fedakarlıklar yapmakta ve bunlardan birçoğu fedakarlık yapmaktadır. Burada ben bir noktayı açıklamak istiyorum. Tahrik-i Cedid ve Vakf-ı Cedid'deki çandalar, bağışlar öyledir ki bunlar merkez çandalarıdır. Bunun yerel veya ülke masraflarıyla ilgili değildir. Eğer fakir ülkelerde orada tutulmuşsa bunlar onların kendi kontrolünde değil ancak merkezin izniyle harcayabilirler. Bu nedenle iyi ülkeler yani maddi bakımdan iyi olanlar ve etkin olan ülkeler bunlar merkezin masraflarıdır. Bize harcanmayacak diye düşünülürse o zaman niçin bizler böyle aşırı olarak buna katılalım? Kendi projelerimiz var, yerel projelerimiz vardır, ülke projemiz de vardır diye düşünürler. Bizler ilk önce biz kendi ihtiyaçlarımızı giderelim derler. Huzur burada ilk önemli olan nokta bunu Allah-u Teala'nın rızası için yapmaktadırlar ve bu bağışları Allah-u Teala'nın rızası için yapmaktadırlar. Bu çeşit sorular tamamen yanlıştır. Hatta merkezin de birçok projesi vardır ve birçok masrafları vardır. Ve öyle fakir ülkeler vardır ki Afrika ülkeleri, Asya ülkeleri, Hindistan, Bangladeş gibi ülkelerde bazen Avrupa ülkeleri bile küçük sayıda olan cemaatler de buna dahildir. Onların masrafları
merkezden karşılanır. होनहार Ve bunun gibi bazı çok zeki öğrenciler vardır ve onların eğitim masraflarıyla ilgili olarak merkez onlara harcamada bulunur ve onların ihtiyaçları bu merkezden karşılanır. फस्तबिकुल खैरात की रूह भी Bu cemaatin gönderdiği paralardan verilir. İkincisi Festabikul Hayrat ruhunun anlamı, kendi kardeşleriniz, zayıf olan kardeşleriniz, zengin olmayan kardeşlerinizi onları sizinle beraber götürün ki onlar da अपने साथ जलाने की कोशिश करते रहें। Allah-u Teala'nın gözünde başarıya ulaşsınlar ve bu fakir, zayıf insanları kendimizle beraber alalım. Bu ayeti kerimede de Allah-u Teala अल्लाह ताला तुम्हें इकट्ठा करते हैं। nerede olursanız olunuz Allah-u Teala sizi bir araya toplayacaktır der. Topluca orada olduğunuzda birbirlerine geçme ruhuna sahip olanlar, और जो सुस्ती iyilikte birbirlerini geçenler doğal olarak zafere ulaşacaklardır. हम दूसरों के लिए Başkalarına yardım etmekten kaçınanlar ve niçin biz başkalarının ihtiyacı için harcayalım diyenler hesaba çekileceklerdir. Bu soru उस रूह sadece bir veya iki kişi tarafından itiraz edilebilir. Fakat Ahmedilere verilen bu öğretiye karşıdır. Merkezin masraflarından bahsettim. Bundan biraz bahsetmek istiyorum ki her cemaat, dünyadaki bütün cemaatler मरकज की ग्रांट की kendi ihtiyaçlarını kendi gelirlerinden değil, onlara merkez tarafından verilmektedir. मसलन Bu miktarlar yani merkeze ayrılan paylardan verilmektedir. Bazı ülkeler vardır. यूरोप के 18 ममालिक, Geniş sayıda Afrika ülkeleri, बईद के 15 ममालिक, Uzak Doğu'da अमेरिका के 6 ममालिक, 15-20, Amerika'da 6, Kuzey Amerika'da 2 ülke vardır. Bunlarla beraber büyük sayıda ülkeler merkezden वहाँ के मसाजिद yardım görmektedirler. Onların camileri olsun, पर खर्च भी की misyon evleri olsun, bu paralar onlara harcanmaktadır. रेडियो Bunun dışında klinikler, okullar, radyo programları içinde bu paralar harcanmaktadır. 3 milyon pound harcanmıştır bunlar için. Bunun yanında normal masrafların arasında büyük projeler de vardır. मसलन अफ्रीका में जहाँ ग्रांट Misyonların masrafları, वहाँ 35 ममालिक paralar gönderilen Afrika ülkelerinde 35 ülke vardır. मुकामी मुअल्लमीन 178 ülke, काफी खर्च इनका हिस्सा मरकज पूरा करता 10.000 muallif vardır. Bunların masrafları merkezden karşılanır. Bunun dışında 41 ülkeye है। मुकामी मुअल्लमीन merkezden para harcanmakta ve साजिद 43 misyoner ve 500'den fazla yerel mualliminler vardır. Örneğin İrlanda'da cami vardır. İrlanda cemaati geniş sayıda para vermiştir fakat bunun bir bölümü yarısına yakındır. Yarısına yakın merkezden verilmiştir. Valencia'da %80, Uganda'da, Kampala'da camilerin masrafları merkezden verilmiştir. Fil dişi sahillerindeki camilerin masrafları yine merkezden sağlanmıştır. Afrika'da 19 ülke bulunmaktadır ve 99 cami inşa edilmiş ve 46 misyon evi açılmıştır. 65 cami bulunmaktadır 99'un dışında. Bunun masrafları merkez tarafındadır. Aynen misyon evleri de masraflar merkezden karşılanmıştır. Diğer ülkelerde de 26 cami inşa edilmiş ve misyon evleri tesis edilmiştir. Bangladeş'te 2, Hindistan'da 40, Nepal'de 1, Nepal'de 3, Guatemala'da, Marshall Adaları'nda
merkez para harcamıştır misyon evlerine. Zeki öğrencilere yardım etmek için 4500 öğrenciden fazla öğrenciye yüzlerce binlerce pound burs veya başka şekilde verilmiştir veya onlara borç verilmiştir. 3500 öğrenci yüksek eğitimlerini yapmaktadırlar. Master veya diğer yüksek doktora eğitimlerini yapmaktadırlar. Su ve elektrik projeleri vardır. Bütün bunlar merkez paralarıyla yapılmaktadır ve bütün bunlar cemaatin ilerlemesi içindir. İnsanları İslamiyet'in talimatlarını öğrenmeleri için bir kaynaktır. Bütün bu görevler, bütün bu işler direkt olarak bunda yer alamayanlar kendi yardımlarıyla ve çandalarıyla, bağışlarıyla buna katılırlar ve onlar bundan dolayı Allah-u Teala'dan mükafatlandırılırlar. Her neyse bu Afrika ülkeleri belirttiğim gibi onlar birçok projeleri kendileri yapmaktadırlar. Hepsi tamamen düşünmesinler ki merkeze güveneceğiz. Ben bununla ilgili olarak bazı olaylardan bahsetmek istiyorum. Gana'da kuzey bölgesinde Fatma Daud sahiba bir yer aldı ve orada cami inşa etmeye başladı. 300 kişi namaz kılabilir. Akra'da, yine Gana'da, Akra'da bir köyde cemaate geniş sayıda girdiler. Cemaatin kendisi orada kendi masraflarıyla cami kurdular, inşa ettiler. İnsanlar o bölgede yayılmışlardı ve onlar 6 cami inşa ettiler. Bunların 4'ü tamamlandı. 2'si inşa halindedir. Bir cami Sadıka Hanım tarafından kuruldu ve inşa edildi. 50 kişi orada cami inşa etmişti. Ahmet Said Cibril sahip Gana'da misyoner şöyle yazıyor. Merkezde büyük bir cami inşa edilmektedir. %50 masrafı Gana'nın yüksek hakimi tarafından sağlandı. Cebrail Said sahip bugünlerde iyi değil. Kendisi için dua ediniz. Henüz teşhis koyulmadı hastalığına. Fransa emiri Fas'ı ziyarete gitti ve oradaki insanlara tamamen fedakarlık ruhuyla ve hilafete bağlı olarak gördüm diyor ve mali fedakarlıklardan bahsederek vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in yazıları onlara okundu ve birkaç gün sonra bir kişi gelerek büyük bir para verdi cemaate. Ahmedi olduğumdan bu yana bu paraları veriyorum. O zamanlar vaat edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in yazılarını ve halifenin tavsiyelerini dinlememiştim. Şimdi dinledim, şimdi veriyorum. Niger'den Ekim ayında tebliğ esnasında bir köye gittim diyor. Akşam namazından sonra tebliğ ettim ve yatsı namazından sonra da farklı yabancı ülkelere yaptığım turlarla ilgili olarak ve camilerle ilgili olarak ve tebliğ gayretleri gösterildi ve onlara İmam Mehdi'nin gelişiyle ilgili söylendi ve Beytülmal onlara söylendi. Bu video bittiğinde her şey videodaydı. İmam Bey ayağa kalktı ve oradaki insanlara hitap ederek dışarıya çıktı ve biz üzüldük ve bir müddet sonra geriye geldi ve şimdi öğrendik. İmam Mehdi'nin geldiğini şimdi öğrendik. Beytülmal'ın organizasyonu vardır. Dışarıya çıkarak insanlara biz buna katılalım ve böylece
buna tam olarak katılalım dedi ve bütün para topladılar ve bütün parayı mübelliğe verip ayrıca biat da etti. Uganda'nın emiri 17 Eylül'de geçen yıl Meclis-i Amla ve diğer üyelerin toplantısı vardı. Projenin 3 yıllık projenin gelişimi için toplanmışlardı ve bu yer Jalsa Gası olsun diyordu. Bu merkezden 9 mil uzaktaydı. Cemaatin 17 hektarlık bir toprağı vardı. O toplantıda birçok etki insanlar vardı ve hemen söz verdiler ve onlar ödemeye başladılar verdikleri sözleri ve kendi durumlarına göre derhal 82 milyon şiling para topladılar ki bu projeleri yerine getirmeye yeterdi. Zengin ülkedeki insanlar fakir ülkeler tamamen onlara güveniyor diye düşünmesinler. Kendi kabiliyetlerine göre, hatta kendi kabiliyetlerinden daha fazla bu insanlar fedakarlık yapmaktadırlar. Bildiğiniz gibi bugün bu mali fedakarlığın bu yolla zikri oldu. Ben Tahrik-i Cedid'in yeni yılını ilan ediyorum. Bizim örfümüze ve adetimize göre geçen yılın detaylarından bahsetmek istiyorum ve bunları söylediğim şeylerde Ahmedi'nin fedakarlığı ne şekilde olmalıdır, standartları ne şekilde olmalıdır, bütün bunları anlatmaya çalışacağım. Huzur, bu 78. Tahrik-i Cedid'in yılıdır. 31 Ekim'de sona ermiş ve 79. yıl 1 Kasım'da başlamıştır. Aldığım raporlara göre Tahrik-i Cedid sisteminde bu yıl 7.215.715 pound ödenmiştir. Bu 584.000 pound'dan daha fazladır geçen yıla nazaran. Pakistan'da durumlar ve mali durumlar dolayısıyla bütün durumlar oradadır. Büyük cemaatler arasında Amerika dış ülkelerden birincidir. Pakistan'dan sonra, ondan sonra Almanya ikinci, İngiltere üçüncü, Kanada dördüncü, Hindistan beşinci, Endonezya altıncı, Avustralya yedinci, İsviçre 8. Belçika 9. durumda. Belçika ve Gana birbirlerine yakın, fedakarlıkta yakındırlar. Huzur, bir hata var burada diyor. Sıra Amerika 1. Almanya 2. İngiltere 3. Kanada 4. Hindistan 5. Endonezya 6. Ondan sonra Orta Doğu'da bir ülke, ben onun ismini söylemiyorum. Avustralya 8, Belçika, İsviçre, Gana, bunlar birbirleriyle hemen hemen aynı durumdalar. Bunlar arasında 10 büyük cemaat ödedikleri oran bakımından ve topladıkları ve bağışladıkları paralar söz konusu olunca Araplarda bir cemaat, Avustralya, Hindistan'da, Almanya, Amerika, Pakistan, Belçika, Fransa, bütün cemaatleri Avrupa'da öncülüğünü yapmaktadır. Adam başına bağış yapılan Orta Doğu'da bir ülke var. Onların fedakarlıkları
156'dır. Amerika'da जापान है, 15 pound. तानिया है, फ्रांस है, İsviçre, Japonya, İngiltere, Kanada, Norveç, फिर ऑस्ट्रेलिया। Almanya ve Avustralya. इसी तरह सिर्फ रकम में इजाफा नहीं हुआ बल्कि Sadece अल्लाह के फजल से miktarın yükselmesi değil, होने वाले मुखलिसीन की तादाद में भी इजाफा हुआ है। katılan insanların sayısı 1,80,000 da है artmıştır और इस तरह 9,11,000 ve हो गए हैं। गुज़श्ता साल 7,31,000 911 bin kişi dahil olmuştur. 180 bin kişi çanda ödemektedir. Afrika'da Gana birinci, Nijerya, Mauritius, Burkina Faso, Sierra Leone, Burkina Faso gelişmekte olan ülkeleri ayrıca aldım yarış olarak. Onların yaptığı fedakarlıklar maşallah ileriye gitmektedir. Nijerya'da yeni insanların sayısı söz konusu olunca bütün dünyada, sadece Afrika'da değil, bütün dünyada ilerlemektedir. 64 binden fazla listeye dahil edilmiştir ve toplam katılanların sayısı Pakistan'dan sonradır. 150 bin kişi daha fazladır. 150 binden daha fazla kişi çandaya katılmıştır. Bu artışla ilgili olarak Afrika'dan Nijer, Benin, Burkina Faso, Sierra Leone'dan bahsedilmelidir. Gana daha da ileriye gitmelidir katılışta bu ülkelere. Defter evvelde 5.927 kişi vardır. 2085 kişi onların mali işlerine bakmaktadır. Ve diğerleri ise onların çocukları, nesilleri vardır. Pakistan'da 3 cemaat, Lahore, ikincisi Rabwa, üçüncüsü Karachi'dir ve orada 10 diğer cemaat vardır. Rawalpindi, İslamabad, Sialkot, Quetta, Sargodha, Faisalabad, Filpukhas, Nawabgh, Peshawar, Bahawalpur. Bölge seviyesinde bölgeler daha fazla fedakarlık yapmaktadırlar. Amarport, Shakirpura, Gujranwala, Sangral, Narwar, Bahawalnagar, Hyderabad, Rahimrehhan, Mirpura, Keşmir ve Haniwal. Amerika'da 5 cemaat üstün fedakarlık yapmışlardır. Los Angeles, Inland, Columbus, Ohio, Silicon Valley, Detroit, Harrisburg. Bunlar cemaatlerdir Amerika'da. Almanya'da Cologne, Rodermark, Neuss, Koblenz, Florsheim, Mehrabad, Drasch, Raunheim, South, Fulda, Juan-Courtert. Fedakarlık bakımından 10 amirlik bir cemaat, birisi de bölge olarak Hamburg, Frankfurt, Glasgow, Wiesbaden, Mannheim, Düsseldorf, Offenbach, Richtstraat. Toplam bağış yükü arasında 10 büyük cemaat, Mescid Fazıl, birinci, New Malden, West Hill, West Park, Beytül Futuh, Rings Park, Mosque West, Cheam, Manchester South, Birmingham Merkez. 3 bölge, London, birincisi Midland, üçüncüsü North East. Küçük cemaatler arasında Scunthorpe, Bromley, Lewisham, Bournemouth, Mintes Park, Oxford. Kanada'da
Calgary, Beetham, Peace Village East, Surrey East, Peace Village Merkez, Woodbridge, Brampton, Neverton, Mississauga, Vaughan North, Napa, Montreal East. पहले 10 सूबा जात Hindistan'da केरला, तमिलनाडु, 10 Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Jammu Kashmir, Bengal, Karnataka, Zulgar, Punjab, Delhi, UP. करने वाली 10 जमातें Fedakarlık bakımından 10 cemaat, तमिलनाडु, Coimbatore, Tamil Nadu, केरला, Kerala, कालीकट केरला, फिर हैदराबाद, Calicut, Kerala, Hyderabad, Andhra Pradesh, Kadian, 5. पे कनानूर टाउन, केरला, Kanarotan, Kerala, बंगाल, Calcutta, Bangadi, माथुटुम केरला, चेन्नई, Matatom, Kerala, Chennai, Tamil Nadu. तहरीक ईद के ताल्लुक से चंद वाकयात जो Tahrik-i Cedid'le ilgili bazı örnekler farklı cemaatler gönderdiler. Bunları da söylemek istiyorum. ये मैंने कहा था Komerse'den Ahmet Said Cebril sahip कि 1 लाख तादाद में उसको मानना की होनी चाहिए katılanların sayısını yükseltin dediğimde 100.000 kişi olsun dedim. Buna katılın dedim fakat hala gayret sarf edilmedi dedim. Eğer onların dikkatlerini çekerseniz başarırsanız. Gambiya amiri misyonerinin bildirdiğine göre bir gün bir yaşlı hanım geldi misyonere का सबसे ज्यादा चंदा कौन अदा evine ve bu bölgede en fazla fedakarlığı yapan kimdir diye sordu. Bir adam dediler. İsmi Baju. Sambucan belki de diyoruzdur. O en fazla parayı öder. Ne kadar ödemiş diye sordu. 15.000 dirasi. Bu hanım 15.000 dirasi. Ben o kadar kaynağım yok ama ben bu adamla yarışacağım dedi. İspanya emiri Befar Rahman sahip yeni cemaate girmiş. Hutbeyi dinledikten sonra hemen bir ödeme yaptı. Tahrik-i Cedid'i ödedi ve diğer çanda ödeyenlere de istediğiniz kadar ödeyebilirsiniz. Bir sınır yoktur dedi. Ve aynı gün Calsa Salana çandasını da ödedi. İsviçre'den missionary in charge yerel cemaatin amiri İsviçre'ye iltica ettiğinde reddedildi ve Tahrik-i Cedid'in yeni yılı ilan edilmişti. Sadece 1000 frangı vardı. Onu da avukat için saklıyordu. Fakat Tahrik-i Cedid'in ilanı duyunca Allah-u Teala'ya güvenerek bütün bu parayı Tahrik-i Cedid'e verdi ve Allah-u Teala'ya dua etti. Esas itibariyle sen en iyi avukatsın. Benim için her şeyi sen yaparsın. Calsa'nın nimetinden dolayı o nimetlendirildi. Sadece ona yardım edilmekle kalmayıp o ilticası kabul edildi ve avukat tutmasına da gerek kalmadı. Kırgızistan'dan misyoner bir yerel kişi Cumar Bey 2006 yılında cemaate katıldı. Çok dindar bir kişi ve derhal biattan sonra çandalar ona anlatıldı ve başka insanları dine çevirmek için para verirler. Fakat cemaate giren kişiler esas olarak para vermektedir diye söylendi. Ben 300 Kırgız parası vereceğim dedi ve bundan sonra onu 800'e yükseltti ve hiç kimse ona söylemeden 1000'e yükseltti. Tahrik-i Cedid'in sözü verildikten sonra 1000'den fazla daha fazla verdi ve ona başlangıçtan başlayın dedi ve uzun bir tartışmadan sonra onu bu miktarı birazcık düşürdü. İrlanda amiri yeni bir çift, yeni bir çocukları olduklarında çocuklarını adayacaklarını söylediler. Fakat hanımı hamile değildi. Bir müddet sonra
Onlar खुदा ताला ने उनकी इस कुर्बानी iki çocuk adına onlar hem kız hem de erkek çocuğu adına para yatırdılar. Allah Teala onlara lütfetti ve Allah Teala hanımına ikiz çocuk verdi ve hamile idi ve Allah Teala onlara sağlıklı evlat verdi. Hanımının inancına göre इंडिया की एक रिपोर्ट है kendi daha doğmamış çocuklarının çandasını vermesinden dolayı Allah Teala onlara lütfetmişti. Kompütörün amiri Hindistan'dan साहब को अपनी मौजूदा ben Tahrik-i Cedid'de kendi kapasitemden fazla Tahrik-i Cedid'i arttırdım. Allah Teala bana 2 örnek gösterdi ve duada çok meşguldüm bu amaç için. Birisi dükkanıma geldi. Ne malım varsa इसके नतीजे में kendi değerinden daha fazla para verdi ve bunun sonucu olarak da derhal ben kendi verdiğim sözü yerine getirdim ve ödedim. Bu dönemde जिसमें खाकसार bizim bölgemizde bir yangın çıkmıştı. खाकसार दुआ कर Birçok benim malım da yandı dükkanda. जहां दूसरे व्यापारी Oraya geldiğimde gerçekten hayret ettim. वहाँ अल्लाह ताला के फजल से मेरा माल बिल्कुल महफूज रहा Bütün diğer dükkanların malları yanmıştı. Benim dükkanım मुसलमानों का गढ़ है जो हमेशा हमारे çok korkunç bir yangın olmasına rağmen वाक़े के बाद खाकसार की बहुत yangın sönmüştü ama benim mallarım hiç yanmamıştı. Bu çanda ödememin nimetiydi. Ne zaman bu olayı hatırlarsam Allah-u Teala'ya şükürle dolar kalbim. Tahrik-i Cedid'in müfettişi Beşir Sahab Ahmediye Cemaati'nin Kavartil'de de bir grup geldi ve bir toplantı vardı ve ben Tahrik-i Cedid'in öneminden bahsettim ve nimetinden bahsettim. Bundan sonra bütün üyeler kendi sözlerini verdiler artırarak. Hanımlar da oradaydı perdenin arkasında. Ertesi gün o kasabaya geldiğimde Emir Sahab bana telefonla bir hanımın şikayet ettiğini, siz erkek tarafından söz aldınız ve biz hanımlar bundan mahrum kaldık. Bugün Tahrik-i Cedid'in önemini şimdi öğrendim ve verdiğim söz çok az bir sözdür ve kalbim bunu arttırmamı söylüyor. Ve bu hanım 6 yıl önce Ahmedi olmuştu ve çok bağlı bir hanımdı cemaate. Muhammed Şahit sahip Andhra Pradesh'ten Tahrik-i Cedid müfettişi bir hanım vardı. Skanderabad'dan bir hanım iyi bir örneği ortaya koydu ve kocası hastanedeydi uzun dönemden beri ve mali bakımdan çok zor durumdaydı ve mali olarak bir para ödeyememişti ve Tahrik-i Cedid sekreteri hanımına Tahrik-i Cedid ödemeyi istemişti. Kocama bahsetme dedi. Ben bu parayı biriktiriyordum ve kızımın evliliği için biriktiriyordum. Bu insanlara cemaat tarafından yardım edilmelidir. Çünkü onlar çok büyük fedakarlık yapmaktadırlar. Mütardan 2 genç ortak çalışmaktadır. Geçen yıl her biri 10.000 söz verdiler. Bu yıl her biri 200.000 söz verdi ve bizler son olarak ödediler ve bana da dua için yazı yazdılar. İşimiz iyi değil. Çok üzülmektedir. Fakat Allah Teala bize nimet verdi ve bir işlemin sonucunda 200.000 20.000 başarılı. Aynen bu verilen söz kadardı. Bir Ahmedi hanım başka bir yerden koyunlara bakıyor ve para elde ediyordu ve ona Tahrik-i Cedid ödenmesi istendi ondan. Ne parası varsa elinde onu verdi cemaate ve fakir insanların durumu zenginlerden daha yücedir. Aynen Ahmediye cemaati Nama Nasarkar'da Koetta'da bazı çandaları ödenmesi istendi ondan. 14 yaşındaki kızına 15 rupi verilmesini istendi. Benim 100 rupim var dedi. Annesine rağmen
tam bunun tersi 100 rupi ödedi. वहाँ खर्च करता है Fedakarlığın standardı Hindistan'da maşallah artmaktadır. Tabii ki merkez onlara सब कुर्बानी करने वालों के अमवालों में para harcamaktadır ama onlar kendi ayakları üzerinde durmaya çalışmaktadırlar. Allah-u Teala bütün bu fedakarlık yapanları nimetlendirsin. Zengin cemaatler de vardır हमेशा अपने साथ ve onlar da daima ellerinden geldiği kadar kendilerini ile birlikte fakir cemaatleri de alsınlar ki onlar da iyi fedakarlık yapsınlar ve kendi yüce standartlarını elde edinsinler ki İslamiyet'in gerçek talimatı bütün dünyaya yayılsın. Biz beraberce adım atarsak ancak o zaman İslamiyet'in mesajını bütün dünyaya yayabiliriz. Allah-u Teala bu yolda Müslüman ümmet de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in aşığını tanısın ve gerçek kardeşlik ve barış atmosferi böylece yerleşsin. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı bütün dünyada daygalansın. Allah-u Teala bunu böylece gerçekleştirsin. Amin. أشهد الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر